Servisu Migrasaun asegura sidadaun estranjeiru na'in-tolu ne'ebé alegadamente envolve atividade skimming call center iha área Tiber, tanba antes ne'e halai sees husi fatin. Foin lalais ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál halo buska ba rezidénsia ida iha área Tiber, no asegura sidadaun Indonézia na'in 61 ne'ebé alegadamente envolve iha krime skimming call center, maibé iha buska ne'e suspeitu balun halai sees husi fatin buska. Nune'e Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Servisu Investigasaun Kriminál kontinua servisu hamutuk ho Servisu Migrasaun hodi buka tuir suspeitu sira-ne'e. Portavós PNTL, Superintendente Xefe João Belo dos Reis, informa, iha tersa ne'e Servisu Migrasaun konsege hetan no detein sidadaun na'in-tolu ne'ebé alegadamente iha ligasaun ho atividade skimming call center. Na'in-tolu agora daudaun prosesu identifikasaun ba sira la'o hela, parte imigrasaun entrega ona ba ita, iha investigasaun kriminál, ita halo identifikasaun ba na'in-lima, na'in-tolu ne'ebé mak sira kaer, la'o hela, horisehik to'o horisehik sira sei. Ita alerta ona ba parte imigrasaun, para sira bele deskobre karik ema sira-ne'e iha tentativa atu sai husi territóriu Timor, sira iha ona informasaun. Hafoin ne'e Servisu Migrasaun lori kedas suspeitu na'in-tolu ne'e ba Komandu Jerál PNTL iha Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál hodi halo investigasaun. Polísia halo ona detensaun iha Komandu Jerál Caicoli hodi aprezenta ba Ministériu Públiku. Ekipa kobertura, GMN.